Witamy pięknie, hopki i dziełszki w kolejnej edycji teleturnieju Poznaj swojego Hanysa. Brawa! Aplauz! Witamy pięknie. A tak naprawdę to witam was kochani w kolejnym epizodzie, to już chyba czwarta odsłona teleturnieju, który tytuł nosi A co to po śląsku jest? Czyli po prostu quizu gotki języka śląskiego. Przygotowałem tutaj dla mojej uroczej asystentki Patrycji Mordory i jej koła ratunkowego w postaci, prawda, gadziny Sheldona, kota domowego hodowanego, równe, okrągłe 11 słówek śląskich, które się jeszcze najprawdopodobniej nie pojawiły w poprzednich edycjach. Chciałem to sprawdzić, ale stwierdziłem, że jednak mi się nie chce oglądać poprzednich 3 odcinków, do czego niemniej jednak was zachęcam. Także Patrycjo, będziesz losowała tradycyjnie. Co do nagrody, no nie wiem, to się jeszcze zastanowimy. A, chciałem powiedzieć, że Patrycja od ostatnich quizów edukowała się przy użyciu pożyczonej ode mnie książki Najpiękniejsze śląskie słowa. Nie jest to kryptoreklama, książkę dostałem w prezencie urodzinowym, ale musimy oboje przyznać, że jest to bardzo piękna książka, bardzo ładnie wydana. I do Ślązaków, i do nieślązaków. Bardzo serdecznie polecamy, bardzo fajne. Także Patrycja, cała twoja wiedza skumulowana przez te wszystkie lata i prawda, jak coś to ci będę podpowiadał. Zapraszam do pierwszego, prawda, słówka. Patrycja nie widziała, co tam pisałem. Dobrze, co tam się wylosowało? I mów na głos. Filować, no. Filować? Ja tu będę pił. No ja już słyszałam to słówko, ale... No, filowanie można skojarzyć z tym, co robią często w podeszłym wieku osoby. W podeszłym wieku? Znaczy to mogą robić wszyscy, ale to jest często spotykane. Szczególnie na osiedlach jakichś na przykład. Filować? Podrzucę takie pomocnicze hasło: monitoring osiedlowy. To co, patrzą? No, Pukają? no tak, filować to jest patrzeć, obserwować, nie? Na przykład leżą w oknach stare omy i mówi się: o, zaś filuje, nie? No. Czyli, że patrzeć, obserwować, dobrze. To zaliczasz mi, czy nie? O zaliczaniu to później pogadamy. Co tam się wylosowało? Łopierona. Cyja. Cyja. To jakiś napój? Nie. Cyja to jest... To słyszałam. Takie coś używają często tacy uliczni, można spotkać i tam coś tam, prawda, robią. A wy się sprawdzajcie, ile wy będziecie wiedzieć. Uliczni? No, uliczni tacy. Na Dworcowej na przykład w Bytomiu takich można spotkać. Na Skargi w Katowicach. Podpowiem, uliczni tacy muzycy. Co to może mi się kojarzyć? Takie... Harmonika taka, taki... Nie wiem. To jest ten... Nie pamiętam nazwy. Nie przypomnę sobie nazwy tego. Akordeon. Akordeon. Albo harmonia. Harmonikę to masz taką To małą. no. Patty, ale ty nie masz uzdolnienia muzycznego, to w sumie żadna strata. Co tam dalej? Gadzina, zwierzę. Ale nie wszystkie zwierzę. Nie wszystkie zwierzęta, bo to są zwierzęta po prostu. Gadzina to są konkretne takie zwierzątka. 2 w sumie rodzaje takich zwierząt. Takie bardziej na wsi i takie też takie w mieście też mogą być. Zwierzę domowe? Tak, domowe albo hodowlane. Hodowlane, no. To jest gadzina właśnie. Dobrze. Albo baba. Daremny futer. No, No wiem co to. to jest To rybny futer właśnie. niepotrzebne? Takie niepotrzebnie coś. Że ktoś coś zrobił na przykład i to był daremny futer. Zrobił coś niepotrzebnie, no ja bym to tak... No, niepotrzebnie, ale no... Czy miało to sens? No bez sensu. Bez sensu, No. właśnie, Patty. Cały ten quiz to jest daremny futer. Fazan, to ja pierwsze Fazan. widzę i słyszę. Jest park, który rozciąga się od Sząbierek
też przez Bobrek aż chyba do Orzegowa na Rudzie i on się nazywa fazaniec. I to jest nazwa jeszcze, jeszcze po niemiecku on się tak nazywał. I fazan to jest nazwa pewnego zwierzęcia, podpowiem ptaka, który może być, takiego ładnego bardzo ptaka, który może być w parku właśnie takim. Takie, na dworach też były jakichś szlacheckich, takie mogły biegać takie ptaki. No. I jest takie piwo też, które też ma takiego ptaka w nazwie. Bażant? Tak! Fazan to jest bażant po śląsku. Kurde. I to jest dlatego, bo tam były bodaj bażanciarnie i tam hodowali bażanty. Jest piwo Zloty Bażant. Czeskie albo słowackie, czeskie To chyba. właśnie mi się z tym piwem Bardzo skojarzyło. tak, fazan to jest bażant. A majza. A majza, dzisiaj jest dużo z gatunku zwierzątek. A majza to też jest zwierzątko, bardzo malutkie i potrafi być pewien rodzaj bardzo upierdliwy też taki może być. A majza. Bardzo malutkie takie, ale może być uciążliwe. Raczej na zewnątrz spotykane w ciepłych porach, gdzieś się na przykład usiądzie na trawie czy coś, to może być Jaszczurka? uciążliwe. Nie, dużo mniejsze jeszcze. Dużo mniejsze. Dużo mniejsze. Na trawie i może być uciążliwa? No, Jeszcze mniejsze niż jaszczurka. maciupkie. Takie, o! Takie malutkie. Mrówka? Mrówka, tak. A majza to jest mrówka. Była jakaś bajka z mrówką? Mrówka Z? No coś to było. Czyli po śląsku O to mrówkach. była Amajza Z. To jest z niemieckiego jest prosto słowo. Amajza mrówka. Co dalej? Przepraszam, szezlong to jest To tapczan. jest pseudonim tego tutaj. Tapczan. Tak, szezlong, znane też, ale w wymowie szizlong albo szislong. I teraz taka jest sprawa, że według niektórych słowników, z tego co widziałem, internetowych, śląskich, zależnie od regionu, szislong to może być też taka leżanka tak zwana, czyli taka leżanka, no coś pomiędzy, takie coś jak jest na przykład u psychologa czy coś, ale akurat tutaj w tym rejonie naszym, szizlong albo szezlong to jest po prostu tapczan, Szezlong, zostaw ją. taki szezlong, no. Proszę, losować. Psinco. No Psinco. to jest nic. Psinco to jest nic, tak. To pamiętam z książki. To właśnie. akurat ciężko jest wytłumaczyć jakieś głębsze znaczenie, no po prostu na przykład jak ktoś się cię pyta co, to ty mówisz psinco. Zamiast brzydko tam na przykład na g albo na ch. Także psinco. Także od dzisiaj jak ktoś się będzie pytał co, to mówcie psinco. Dobrze, dalej. Łożarty. Mhm. Ja ci mówiłam, że myślałam, że to jest obżarty, najedzony, a to jest pijany. Tak, i to jest takie podchwytliwe słówko. No. Jest bardzo dużo w ogóle określeń na bycie pod wpływem alkoholu po śląsku. Można być tak, można być leciutko, można być tryknięty, można być cyknięty, ale już bardziej można być łożarty, czyli no już taki pijany. Można być, a jeszcze bardziej to można być nawalony, można być nażgany, można być nabelany, można być nadupcony, można być łopity, nabity jeszcze można być i jeszcze nawet teraz mi wszystko nie przyjdzie do głowy, ale w zależności od stanu mamy można być zdupiony, czyli już całkowicie, jak to się mówi, zalany ryj. Także naprawdę jest moc tych określeń na spożycie alkoholu, co nie jest przypadkowe. W śląskiej mowie, może wy też znacie jakieś inne, to zapraszam do podzielenia się. W każdym razie łożarty, nie ma to akurat nic znaczenia z jedzeniem, jakby się wydawało po polsku od żarcia, obżarty, ale łożarty to jest po prostu pijany. Tak samo jak można wyżreć na przykład całą flachę gorzoły, albo wyżreć całą flaszka piwa, właśnie to łożarty to jest pijany. Hachar. Aha, żyją i gorzoła piją. Jedno baba, drugi babie wraziła. Grabie. Są jakieś chłopy, tak? No, to jest tak ogólne określenie takie. Jest. To hachar, no to...
Hachar to jest ogólne określenie na mężczyznę, czy co? No, raczej na mężczyznę, no No. tak. No to chyba zaliczone. Ale nie! Nie? No to jest ogólne, ale one oznacza co? To myślałam, że to jest po prostu na mężczyznę. Nie, ogólne na pewien rodzaj jakoś zachowującego się człowieka. Aha, No. mi się to kojarzy z jakimś żartowniciem, nie wiem. Nie zwiesz hachar, takie popularne słowo. Hachar, łobuz taki, hachary, łobuz. taki też może być taki lump bardziej. Aha. Taki, no hachary, no to na przykład mieszkający pode mną Adaś No. P. to jest hachar. Hachar albo hachor. Nie, bo to ja jest, słyszałam to słowo, ale To nie jest- do końca wiedziałam, to co jest to taki, znaczy. no to jest taki, kurde, nie brakuje mi takiego, Taki menel? bo no też niekoniecznie, no to jest taki, który robi coś, taki gist, taki pieron, taki Aha. zgobnik, ale brakuje mi takiego polskiego słowa jednoznacznego, to ciężko. To może być też taki lekki, taki lump, taki pijaczek, taki łobuz, jakiś taki złodziejaszek, no taki ogólnie taki zbój taki o hachar albo hachor. Aha. A hachary żyją. Różbana? Różbana. No bana to jest... Ale to akurat tu To nie skojarzenie jest- z tramwajem, bo faktycznie bana to jest tramwaj albo banka, ale to akurat tu niekoniecznie. Chociaż tu chodzi jakby o o tą czynność przemieszczenia się, ale No nie to kojarz co tego jest? z tramwajem. To co Nie. jest w Parku Śląskim? Ta kolejka taka? Nie. Różbanę możemy spotkać na basenie, albo szczególnie w akwaparku, albo też na placu zabaw. Zjeżdżalnia. Zjeżdżalnia. Różbana zjeżdżalnia taka. Właśnie, może być na basenie to taka ruła, którą No, się no, tam no. tak albo po prostu taka ślizgawka zjeżdżalnia, to jest właśnie różbana, albo ruczbana też się z takim zapisem. Ja akurat jako różbana to znam. Takie już rzadziej używane słowo, ale różbana funkcjonuje. Furt? Furt, Furt? tak. Prawie jak fart, ale to nie będzie to. To nie pierd po angielsku, nie, bo to jest gist po śląsku. Ale mi chodziło o fakt, że szczęście. A, to nie, to jest cuf. Wiem. A furt? Podpowiedź potrzebuję, bo to pierwszy raz słyszę. No, to się mówi, że na przykład oni. Tutaj też znaczenie tego słowa trochę się różni zależnie od konkretnego regionu Górnego Śląska, ale chodzi na przykład, no, że oni poszli i już są furt. Daleko? Daleko, tak, daleko, albo jest takie dosłowne, ja bym przetłumaczył na polskie słowo het, że het tam daleko już. A nie hen daleko? Nie no, het. Het? Jest chyba polskie słowo het, że daleko. Sprawdzimy to. Sprawdzimy. Ale furt, czyli już są kaś furt już gdzieś tam daleko. Dobrze. I ostatnie słówko. Gowieć. A gowieć. Stare śląskie słowo. Tu trochę znowu wracamy do zwierzątek. Nie ogólnie, że tak powiem, tylko takiej właśnie konkretnej, tak jak było z gadziną. Hodowlane w warunkach takich powiedzmy wiejskich bardziej, ale też domowe. No to ptactwo. Ptactwo. Ale ptactwo hodowlane, Ptactwo czyli hodowlane. jakieś kurki, czyli cipki po śląsku. Zero kontrowersji. Gęsi, gołębie, domowe lub hodowlane. No i tak zakończyła się czwarta chyba odsłona prawda, quizu śląskiej gotki. Ja, Patrycja, Ci gratuluję. Tutaj, prawda, gadzina udomowiona w postaci gada Sheldona. Chociaż na niego można powiedzieć gadzie i bez nawet tego normalnie. To jest właśnie szezlong. To jest Szezlong. Sheldon, pseudonim Szezlong. Wam dziękujemy pięknie za uwagę. Mam nadzieję, żeście się dobrze bawili, że może nauczyliście się jakichś nowych, prawda, słówek Aha. śląskich. A ile punktów mam? Nie wiem, nie liczyłem Ci punktów. Twoją performancję oceniam jako na fantastyczną. Fantastyczną, oczywiście, tak, fantastyczną. Także dziękujemy Wam za uwagę. Na pewno jeszcze się w niejednej edycji takiej spotkamy, jak tylko, prawda, koronawirus już pójdzie kaś fort.
to może znowu uda się w szerszej grupie zrobić taki quiz. Dziękuję, zapraszam do zostawienia jakiejś, prawda, oceny, czy takiej. O, możecie też, bardzo zapraszam Was gorąco, bo ogląda to dużo Ślązaków, którzy tą mowę na pewno znają lepiej od nas i ode mnie. Także podzielcie się pod spodem jakimiś takimi słówkami śląskimi, takimi rzadkimi, które już na przykład wychodzą z użycia, albo już całkowicie wyszły, albo rzadko kiedy się przejawiają, albo są jakieś na przykład specyficzne do waszego miejsca, miasta, albo miejscowości, albo waszych stron. Bardzo chętnie właśnie coś takiego przeczytamy, także dziękuję Wam za uwagę i jak to się tradycyjnie po śląsku go do Pyrsk. Pyrsk Ludkowie. Bye! My są Elbry, co się nie boimy, w kryzysie fajnie żyć. My są Elbry, co się nie boimy.